N ka kibaari kuŋo le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Bankoo la bantabaa meŋ mu National Assembly, i la moolu dipiteelu minnu ye a loŋ ko wolu le be dipitee buŋ kono. I ko bii, i la motoo meŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake bankoo kaŋ, bii i be a dii la dipiteelu la. Talantaŋ niŋ a tambita miniti 30 la, a ka munta beŋo be keeriŋ ne. Kuwolu be laariŋ ɲaadii bankoo la bantabaa to. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kiiti buŋo ye beeloo dii fondinkee 23, tumoo meŋ na poliisoolu ye i muta. Kiiti buŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, muŋ ne ye a tinna faŋ poliisoolu ye i muta? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la State House, i la Chief of Staff, a diyaamuta kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroolu meŋ deŋ a kaŋo la. Ko ate le faŋo ye moo safee leetaroo la meŋ mu text message ti, puru ka kaŋo dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa la dookuu dulaalu ti. I kana advertisement o walla, a ka munta i kana business o dii private radio doolu la bankoo kaŋ jaŋ. Bari Chief of Staff diyaamuta de. Ate ye muŋ ne fo? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la patiyo meŋ i ka a fo a ye ko ANRD, i la ɲaatonkoo, Mister Bojang, i ko a ye i dahaa le de. A jiita ka bo ɲaatonkayaa la. Muŋ ne mu daliiloo ti, aniŋ muŋ tuma la ɲiŋ keta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko a la londoo lukata baake fankoo la karoo la. A be President Barrow kumandi kaŋ ka a ye minister bayi meŋ marata safaaroo la aniŋ banku diŋolu la walla fondinkewolu la dookuwo meŋ mu trade minister ti. Jumaa le lafita president ye ɲiŋ minister bayi? Muŋ ne mu a la daliiloo ti? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la fondinkewo ko a maŋ kontaani baluwo la kuwo la, walla baluwo la koleyaa la. I ko a selita santo a ye a faŋ, a ye dimbaa laa a faŋ na. Fondinkee jumaa le mu ɲiŋ ti, a keta mintoo le? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talantaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Alkamba Times la. "All I did was to go and settle a dispute," Chef Bojang on jollof rice thrown in Nigeria. Alkamba Times wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye moo jamaa, a keta i tereŋo ti. Chef Bojang meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a ye kumandiroo ke nuŋ ate ɲiŋ Gambia mansakundaa la aniŋ dookuu bundaa koteŋolu, ko i ye i faasaa puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko hamoo meŋ be i bulu, i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a timmandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i taata banta la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le Nigeria ti, ka i daa bula ate ɲiŋ ɲoo seeyaa kono, meŋ be dendiŋ domori taboo la karoo la, ka ɲoo seeyaa ke wo fannaa ɲiŋ na, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko de tabiroolu keta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ meŋ faŋo be keeriŋ wo lem, aadoo to jamaa bi jee, meŋ ka fo wo lem ɲiŋ jollof rice ti, moo si a fo bene kinoo lem. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko doolu be a fo la a bota Ghana le, doolu be a fo la a bota Senegal le, aniŋ doolu be a fo la a bota Gambia le. Ɲoo saboo warata wo karoo ɲiŋ na baake, i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ i be a tara la ko de, i ko a ka munta Chef Bojang aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le taata Gambia tooyaa la, ka i daa bula ate ɲiŋ ɲoo seeyaa ɲiŋ kono. I ko i ɲonta i ye a ke wo bankoo ɲiŋ kaŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko itelu ye bene kinoo meŋ tabi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ye keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a keta ɲontaŋo ti wo dulaa ɲiŋ to. Meŋ ye a saabu faŋ, a ye keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i naata naa gaɲeeroo ke, ko itelu le faŋo ɲonta i ye tabiroo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko tumoo meŋ na ɲoo seeyaa ɲiŋ daa mutata Nigeria bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲoo saboo la meŋ ka fo ɲiŋ jollof rice la karoo la, meŋ mu bene kinoo ɲiŋ ti. Doolu be a fo la faŋ a bota Gambia le, doolu be a fo la a bota Ghana le, doolu be a fo la Senegal lem. Bari tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲoo seeyaa keta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ka munta ate ɲiŋ bene kinoo bota daameŋ, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a koyita de. Daameŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu lem tabirilaalu ti, wolu le ɲonta i ye a taa ate ɲiŋ tabiroo ɲiŋ na karoo la, tumoo meŋ ye a loŋ ko i pareeta a bala, i ye a yitandi. Chef Bojang meŋ ye a loŋ ko wo le Seku Bojang ti, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye karaŋo ke meŋ ye a loŋ ko wo lem food science ti, domoroo la karoo meŋ ye a loŋ ko wo lem tabiroo la karoo ti, aniŋ siloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ a la karoo ɲiŋ na. Ate be diyaamu kaŋ Alkamba Times ye waatoo meŋ na, tumoo meŋ na i ye ɲiŋ gaɲee baa soto Nigeria bankoo ɲiŋ kaŋ Gambia la tabirilaa la, Chef Bojang a ye meŋ fo kibaari taalaa ye, a ko a ye nte ye meŋ ke doroŋ wo lem, n maŋ daa bula ɲoo seeyaa to de, n maŋ daa bula kuma meseŋo to. N taata Nigeria bankoo le kaŋ puru ka taa a je ɲoo saboo meŋ be keeriŋ puru ka a baŋ. A ye a fo kibaari taalaa ɲiŋ ye, a be a fo kaŋ a ye waatoo meŋ na, a ko a ye nte maŋ taa ɲoo seeyaa la, nte maŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko n maŋ taa puru n niŋ moo ye ɲoo seeyaa, ka a fo jumaa le ye a loŋ ko wo le la bene kinoo bota mintoo le, walla a maŋ bo mintoo le. Anduŋ wo ɲaama n maŋ taa fanaŋ ka ɲoo seeyaa ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. N taata ɲoo saboo le baŋ. Tumoo meŋ ye a loŋ ko maa si koyi jamaa la, bene kinoo faŋo a bota banku jumaa le to, i ye a yitandi. Kafuta diŋo le mu a ti, anduŋ a bota daameŋ wo lem Brikama ti. Chef Seku Bojang, i ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a la daabuloo tabiroo la karoo la, a ye moo jamaa baalu hamendi puru i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye ke tabirilaalu ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo ɲaama ɲiŋ gaɲee baa meŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a diyaata Gambia diŋ jamaa le, Tumoo meŋ na i ye i daa bula jee, i ye ɲonta yaa ke jee, i ye a yitandi. Safe Bojang, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, tumoo meŋ na a ye a daa bula, ate ɲiŋ ɲoo seeyaa to, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Nigeria tabirilaalu ye meŋ ke. I ko i naata naa a tomboŋ ka a ke chairmano ti West Africa Chef Alliance, aniŋ wo ɲaama fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Program Director, African Chef Association. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo ɲonta yaalu bee soto, tumoo miŋ ye a loŋ ko a taata jee. Bari a ye meŋ fo, wo le mu ko ate ye meŋ ke doroŋ, a taata le puru ka ɲoo saboo baŋ. Benne kinoo faŋo bota banku jumaa le to? Tumoo meŋ na a taata jee, i ko a bota bankoolu meŋ kaŋ, a ye wolu gaɲe ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, aniŋ moo koteŋolu. Bari ŋa diyaamu Chef Seku Bojang ye, niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Tabirilaalu la kuwo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Tumoo meŋ ye a loŋ ko itelu jamaalu, i bota bankoo ɲiŋ kaŋ, i taata Nigeria, ka i daa bula ate ɲiŋ ɲoo seeyaa ɲiŋ kono, daameŋ ye a loŋ ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲonta yaa soto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Gaɲee baa, anduŋ ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, daameŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo ka i daa bula, wala i la tabirilaalu ka i daa bula ɲiŋ ɲoo seeyaa siifaalu kono. Niŋ i taata jee, a ka munta itelu ye meŋ tabi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wo le ka ke ɲontaŋo ti. Ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, a maŋ ke fulanjaŋo ti i be a ke kaŋ Gambia bankoo ye. A ka munta Chef Bojang maŋ tara ka a la telefonoo ɲiŋ ka saayiŋ tendiŋ, bari a ka munta tabirilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu Gambia la tabirilaalu ti, i ye ɲonta yaa ke bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu Nigeria ti. Chef Baba Sawaneh be wo le kono, Chef Dabo ɲolu be wo le kono. Ko i ye a fo ɲaameŋ, Sheikh Baba Sawaneh, Sheikh Dabo, Sheikh Bojang ɲolu, wolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko tabirilaalu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i la tabiroo faramansata, a maŋ daŋ Gambia bankoo kaŋ, i taata ɲoo seeyaa la Afrika, i ye ɲonta yaa taa, soko domoroo miŋ ye a loŋ ko a faramansata baake ɲiŋ bankoolu kaŋ, Gambia, Senegal, Nigeria, Ghana ɲolu, Liberia, meŋ mu bene kinoo ti, anduŋ i ye ɲoo seeyaa ɲiŋ ke, i ye a yitandi moolu la ko tooɲaa tooɲaa, Gambia bene kinoo bota ntelu le yaa. A ka munta a si ke noo niŋ meŋ buka diimaa tabi noo doroŋ i si a fo a bota Senegal le, wala ntuma Ghana. Bari a ka munta Chef Bojang ye wo le fo. A ko a maŋ a daa bula ɲoo saboo ɲiŋ kono puru ka a fo doroŋ ɲoo seeyaa kenseŋo wo le be keeriŋ. A taata le ka diyaamoo baŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ. Benne kinoo bota daameŋ, saayiŋ a koyita le. Tumoo meŋ na i taata, i ko mennu ye a loŋ ko a bota wolu le yaa, i ye gaɲee jee, gaɲee ɲaa miŋ ye a loŋ ko a warata baake, i seeta naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i niŋ i la trophy wala ntuma i la award ɲiimaa la. M be i tontu la wo la ka i jayi tumoo meŋ na i ye Gambia too jaŋayandi tabiroo la karoo la, anduŋ i maŋ daŋ doroŋ ko i taata tabiroo la, bari i ye ɲonta yaa taa tabiroo faŋo la, kuwo ka tabiroo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ Gambia jaŋ a ka domo baake, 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 bene kinoo. Doolu be a fo la a ye ko Tamba bene kin, Tamba jaŋ, doolu be a fo la a ye ko rough, doolu be ka tew siifaa bee le fo a ye bene kinoo. Moolu ka lafi a la le. Ayisa, m maŋ a loŋ fo ate ye a noo le, bene kin taboo. Haa, a ɲanta a noo la le, niŋ a be a ɲaama kay. M maŋ a loŋ fo chef ɲolu ka meŋ siifaa tabi, ate be wo tabi noo la le, bari a ɲanta a noo la le, niŋ a be a ɲaama. Niŋ a ye jooraŋo soto, a be a tabi la le, jooraŋo. Niŋ i ye jooraŋo dii i la musoo la, a be a tabi noo la le. Doolu bi jee ka a fo Gambiyanolu maŋ bene kinoo noo. Gambia musoolu ye a noo le, ali jooraŋolu dii i la, ali ye a juubee, i be a bee tabi la. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ m bota wo to, a ka munta, on a more serious note, ŋa continue na kibaaroo la, m be taa SDN, daameŋ to ye a loŋ ko i ko moo meŋ ye a loŋ ko a la londoo lukata baake baake kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu fankoo maraɲaa ti, meŋ mu economy ti, anduŋ a nene keta presidential affairs minister ti, walla minister meŋ marata president la kuwolu la, anduŋ a fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le keta dookuulaalu bee la ɲaatonkoo ti bankoo kaŋ jaŋ nuŋ. Mamadou Sabally, a ɲaakuyaa anduŋ a daatiliŋ moo la meŋ ka a fo a ye ko minister meŋ marata julayaa la jaŋ, meŋ mu trade minister ti. A ye kumakaŋo meŋ fo meŋ naata dookuu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ, soko fondinkewolu la karoo la. Jamaa ye a je faŋ a la wo kumakaŋo, kumakaŋ keɲantaŋo le mu, anduŋ a ka munta a maŋ foroyaa fondinkewolu la karoo la. I ye a yitandi kibaarolu to. I ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na, a ka munta youth conference, fondinkewolu aniŋ ɲiŋ minister ye meeting soto, walla kacaa doo soto. Daameŋ to ye a loŋ ko minister meŋ marata julayaa la, trade minister, meŋ mu Baboucarr Ismaila Joof ti, a ye a fo fondinkewolu ye baŋ, a ko tooɲaa tooɲaa niŋ i ye a juubee, mansakundaa a maŋ ke kaŋ dunoo ti pour ka dookuwo ɲiŋ create walla ka dookuu dulaalu loo bankoo kaŋ jaŋ pour fondinkewolu ye. A ko meŋ mu mansakundaa kaŋ dunoo ti, wo le mu a ka munta ka siloo walaŋ, anduŋ ka kuwolu yitandi meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le mu dookuu dulaalu ti meŋ ye a loŋ ko a si soto noo bankoo kaŋ jaŋ pour dookuulaalu walla fondinkewolu ye dookuwo soto. Bari a maŋ ke mansakundaa kaŋ dunoo ti pour ka dookuwo dii fondinkewolu la, i ko minister ye wo fo fondinkewolu ye. Biriŋ ate be diyaamu la, a be fo ɲiŋ minister jaabi la, diyaa ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo a niŋ West Coast Radio teema, Mamadou Sabally maŋ kontaani de, anduŋ a ɲaakuyaa. A ko ɲiŋ minister meŋ ye a loŋ ko marata dookuwolu la, aniŋ julayaa la, meŋ mu Trade and Employment Minister ti. A ko niŋ ate mu President Adama Barrow ti, a be a fo la a ye saayiŋ deŋ baŋ, a ye ɲiŋ minister bayi. Bari a ye kumakaŋolu mennu fo, kumakaŋolu le meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te jee, anduŋ a ka meŋ yitandi jaŋ, wo le mu a la dookuu noobaliyaa ti, meŋ mu incompetency ti, saabaliyaa yitandi. If I were President Barrow, I will sack the employment minister. Niŋ nte le mu President Barrow ti saayiŋ teŋ, saabali be a fo kaŋ, n be ɲiŋ minister bayi la le meŋ marata dookuwolu la, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a maŋ foroyaa fondinkewolu la kuwo to, a ye meŋ fo teŋ ɲiŋ dookuu kuwo la, bari niŋ i ye a juubee faŋ, dookuwo ka a ɲiniŋ walla ka a la dookuwo soonandi fondinkewolu ye bankoo kaŋ jaŋ. Wo mu President Barrow walla wo mu mansakundaa kaŋ dunoo le ti. Anduŋ mansakundaa wo mansakundaa, niŋ i ye a tara ite soobeeyaata, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be a ke la i kaŋ dunoo le ti, puru fondinkewolu ye dookuwo soto bankoo kaŋ jaŋ, saabali ye a yitandi. However, all what we are seeing, a ko bari n be meŋ je kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo lemu president wo lemu baŋ, a la dookuulaalu lemu baŋ, a ka munta i ka tara diyaamu kenseŋo la doroŋ fondinkewolu la karoo la. Bari niŋ i naata tooɲaa juubee, a ka munta fondinkewolu la kuwo maŋ President Barrow niŋ a la mansakundaa soo la, saabali ye a yitandi kumakaŋo to. He emphasized that the economic instability leads to political instability. A ko niŋ i ye a juubee, fankoo la tenkuŋ walla fankoo la kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu naafuloo la karoo walla mansakundaa fankoo la tenkumbaliyaa, a ko ka meŋ wuluu, wo lemu politikoo la tenkumbaliyaa ti. A ko anduŋ mawo duwaa ɲiŋ sub-region o to jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ tundoo ti jaŋ, saabali ye a yitandi. An unstable economy will never grow. A ko niŋ i ye a juubee, bankoo meŋ ye a loŋ ko a la fankoo maŋ tara laariŋ bulu kaŋ, wo te yiriwaa noo la de, anduŋ wo bankoo, a la economy meŋ mu a la fankoo ti, a te yiriwaa noo la, i te dookuwolu, i te a sabatindi noo la, walla dookuwolu te ɲiniŋ noo la fondinkewolu ye meŋ ye a loŋ ko i suulata wolu la, a yitandi. However, Gambian economy has been destroyed over before COVID-19. A ko niŋ i ye Gambia la fankoo juubee, a tiɲaata juuna le faŋ, janniŋ COVID-19 meŋ mu coronavirus ti. A ko feŋ maŋ a saabu faŋ, fo mansakundaa la taamandiri buloo, niŋ i naata fankoo la karoo la, a yitandi. Look, to manage the economy is very easy. A ko m baa, ali a juubee baŋ, puru ka fankoo ka a taamandi, a ka munta a sooneeyaata baake. I ɲanta meŋ ke la doroŋ, wo le mu i ye i ɲaa loo sinkumbaa kaŋ, anduŋ fanaŋ, ite ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i la depensoo, a ye kaaɲaŋ i soto buloo to, niŋ i be feŋo depense la, a ka munta i ye meŋ soto, i la depensoo ye kaaɲaŋ wo to de. Kana feŋ depense meŋ ye a loŋ ko i soto buloo maŋ futa jee, saabali ye a yitandi. The former director of budget went on. Ɲiŋ saabali meŋ ye a loŋ ko a nene keta director ti budget, hani saa a be diyaamu kaŋ, a ko Gambia mansakundaa niŋ i ye a juubee, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu naafuloo maraɲaa ti, meŋ mu fiscal being ti. A ko ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita, kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le taamandi, a ka munta wolu ne mu nene maajoolu le ti jaŋ. Wo sunta meŋ to faŋ, wo le mu kodoo la barakantaŋyaa faŋo, a ye wo le wuluu naŋ, meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo maŋ soto, meŋ taata loŋ ko a taata fo, inflation taata fo 13.4%, ka bo July karoo la, anduŋ wo ye meŋ naa fee, wo le mu negative interest rate. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko faŋ moolu ka meŋ laa i la businessolu kaŋ, a ka munta a ye a jawuyandi, anduŋ a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, investorolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu safaarilaalu ti, i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye i ɲaatindi bankoo la, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ka sila ka i la naafuloo dundi kuwolu to meŋ ye a loŋ ko loŋ safaaroo ti bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. The wrong in our economy are out in the air. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kuu jawolu ti, a ka munta n na fankoo maraɲaa to, aniŋ a taamandi ɲaa to, wolu bee be laariŋ kenebaa le kaŋ, moolu ɲaa be a la, a ye a yitandi. The outspoken politician. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko politician wo lemu saayiŋ, anduŋ a ka diyaamu, anduŋ economist wo le fanaŋ mu a ti a la londoo lukata naafuloo maraɲaa to aniŋ a taamandiri ɲaa. Hani saa a be diyaamu kaŋ kuwolu la, a ko tooɲaa, a ka munta niŋ i ye a juubee, moolu la walla mansakundaa dookuulaalu la ɲiŋ abadaa taamoo ka tu taama la. A ko wo fanaŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be n na fankoo lanjuuru kaŋ ne meŋ mu n na economy ti. A ko bari kuu bi jee meŋ ye a loŋ ko a be fankoo tiɲaa kaŋ, meŋ tambita wo faŋo la, meŋ mu procurement malpractice ti. A ko mansakundaa la feŋolu ka saŋ ɲaameŋ, jenkoo niŋ tajiriyaa meŋ ka taama jee, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia la, ka munta fankoo lanjuuru kaŋ, a ye a yitandi. The purpose of GPPA as an institution is defeated. A ko niŋ i ye a juubee, mansakundaa la buloo meŋ ye a loŋ ko wolu le marata mansakundaa la feŋolu saŋ-ɲaa la, a ko daliiloo meŋ ye wo londi, a ka munta jenkoo keta wo ye le de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ko feŋolu ka saŋ ɲaameŋ mansakundaa la dookuu bundaalu to, a ka munta jenke baa le ka ke jee, wo ye meŋ saabu faŋ wo le mu destruction to our economy. A ka n na fankoo le tiɲaa ka a bee lanjuuru, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ moolu ɲaa baa la. The country's economy can only be restored to stability if the government step to a serious expenditure. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, mansakundaa walla a ka munta bankoo la naafuloo walla a la fankoo, a si tara noo bulu kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo mu bulu ɲiiɲaariŋo ti. Bari wo te ke noo la niŋ a tara mansakundaa, i la depensoo i maŋ a dondi kara to walla i maŋ a londi bulu kaŋ, buloo meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le si bankoo la naafuloo landi noo bulu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ a si a taamandiri ɲaa soonandi noo, anduŋ fanaŋ a si yiriwaa noo wo kono. A ko bari niŋ wo maŋ ke, a be koleyaa la baake a yitandi. This government wants instant ratification. A ko ɲiŋ mansakundaa ka munta, i lafita moolu ye je le doroŋ ko ali la moolu ye suutee talinke, bari niŋ i ye a juubee i be sinfaalu meŋ taa kaŋ, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na fankoo la kaloo la, i be a ke kaŋ na doroŋ pour politikoo la karoo la, i si kuu soto jee miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaato taa ti, saabaliyaa yitandi. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, itelu ka kuwolu taamandi ɲaameŋ, fankoo taamandiri ɲaa to, a ka munta wo maŋ ke siloo ti de, saabaliyaa yitandi. A ko, according to recent report, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita koomanto, meŋ be dendiŋ fankoo la kuwo la bankoo kaŋ jaŋ. I ko Gambia, a be banku 10njaŋolu le kono, miŋ ye a loŋ ko high inflatory country, i ka munta i la kodoo barakanteyaata banku 10njaŋ kono Afrika kono jaŋ, biriŋ report funtita nuŋ koomanto, saabali saabali, a ko naata loŋ President Adama Barrow ti, minister meŋ marata, a ka munta julayaa la, aniŋ dookuwo bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu Trade and Employment Minister, a ko a be a bayi la le, bari wo ye a fo nuŋ koomanto, a ko mansakundaa, a maŋ ke wolu le mu moo ti meŋ ka wolu le si dookuwo dii noo fondinkewolu la. A ka munta wolu ka siloo le walaŋ doroŋ. Saabali ko wo maŋ ke mansakundaa la dookuwo, wo maŋ ke minister fo kuma ti, bari niŋ i ye a juubee faŋ, mansakundaa la dookuwo le, pour ka dookuwo ɲiniŋ fondinkewolu ye. A ko naata le mu ɲiŋ president ti, President Barrow, a be ɲiŋ minister bayi la le. Hani bii kati wo kibaari siifaa kiliŋolu to, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, Business Inside Africa, itelu keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke banku 10 Afrika kono, meŋ mu moofinduu kono ti. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ tumoo meŋ na futata saŋo la kari 7njaŋo to. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i la kodoo siyaata bari a maŋ baraka, feŋolu daa koleyaata wo bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko i be a tara la ko de tumoo meŋ na i ye a landi ɲoo kaŋ, meŋ be dendiŋ duniyaa kono, feŋolu la daa koleyaa be ɲaadii aniŋ lankaŋolu la karoo la, tubaaboolu ka meŋ kumandi interest rate la. I be a tara la ko de Zimbabwe, i ko ate le mu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko i la inflation o miŋ ye a loŋ ko wo le mu feŋolu la daa koleyaa wo bankoo ɲiŋ kaŋ, a wajabita Afrika bee kono i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, a ka munta feŋolu la daa kafoo, kodoo ye siyaa a te baraka la. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tententa, daameŋ ye a loŋ ko a ye feŋolu daa batandi baake, ba duniyaa kono i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, i ko i be a tara la ko de, moofinduu kono jaŋ, banku jamaalu bi jee, mennu ye a loŋ ko i la fankoolu, lanjuuroo laata i kaŋ, i la mansakundaalu be ŋataŋo kono, safaaroo aniŋ banku diŋolu bee bota a kalama i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ka bo moofinduu la sonkonduu karoo la, ka taa fo i la kaabu karoo la, ka bo tilijii ka taa fo tiliboo. I be a tara la ko de wolu bee mu dinkiraalu ti, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, a detoo be jee baake, meŋ be dendiŋ i la fankoolu la karoo la, daameŋ ye a loŋ ko feŋolu daa be koleyaariŋ i la bankoolu kaŋ, meŋ ye a saabu, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sandirilaalu ti, a ka munta i la poosoolu soota, i buka sandiroo ke noo komi i ɲanta a ke la ɲaameŋ i ye a yitandi. I la fankoolu maŋ tenkuŋ noo, wo ye a saabu faŋ a ka i batandi, pour ka loo dulaa taa kuwolu to. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be i batandi ka loo dulaa taa la kuwo la, aniŋ fanaŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be koleyaariŋ i bulu, pour ka a londi noo, ate ɲiŋ feŋolu la daa kafoo duniyaa kono, sako moofinduu jaŋ. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuwo le meŋ ye a loŋ ko a ka munta fata jamaa le be a la, anduŋ a deteta fanaŋ i ye a yitandi. Hani bii i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, number of African nations, i be a tara la banku jamaalu be moofinduu, wolu keta bankoolu ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, a ka munta feŋolu la daa kafoo keta feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake a yitandi. Ɲiŋ ka meŋ saabu wo le, kodoo la barakoo a ka wo le tiɲaa. Anduŋ wo ɲaama a ka bataa landi moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le mu sandirilaalu ti. Daameŋ ye a loŋ ko i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka depansoo ke noo a ɲanta a ke la ɲaameŋ. Kodoo fanaŋ buka maabo noo i ye a yitandi. Factors contributing to this challenge. Meŋ ka wo saabu wo le, jamaa be jee wo le mu. A ka munta kuwolu ɲanta ka coki ɲoo ma ɲaameŋ. Domoroolu miŋ ye a loŋ ko i ka naa naŋ bankoolu kaŋ ɲaameŋ. Wo juloo ɲiŋ wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kuntuta. Kodoolu ɲiŋ ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i la barakoo ka talaa. Politikoo la sabatibaliyaa, inadequate infrastructure. Londiri feŋolu la karoo la, a siidoo a maŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sii. Global commodity price inflation, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu, i be a tara la duniyaa feŋolu daa a la sabatibaliyaa. Aniŋ kuu koteŋolu bee ye a saabu, feŋolu daa kafuta moofinduu jaŋ i ye a yitandi. Due to the potential for increased poverty. Ɲiŋ ka meŋ saabu wo le, fuwaareyaa jawoo wo le ka naa lafaa bankoo kaŋ, fankoo la taamandiri ɲaa la feŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka a ɲikandi santo. Wo bee ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka talaa i ye a yitandi. High inflation rates can be considered negative effect on economy. Niŋ a tara nuŋ ko de, a ka munta inflation meŋ mu feŋolu la daa kafoo ti, a wajabita wala a naata tambita a la mantooroo fankoo kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a semboo ka wara baake i ye a yitandi. Wo ɲaama i ko ka moofinduu la mansakundaalu, kata kuwolu ɲanta ke la le, i be maraloo ke noo la ɲaadii le, ka a je feŋolu daa ye jii, i la naafuloolu ye baraka. I be a tara la ko de, wo le be sooneyandiroo ke la. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko economic expansion, ka lafaaroo ke fankoo la taamandiri ɲaa la, aniŋ yiriwaa la karoolu, mennu ye a loŋ ko a be a saabu la taaɲaatoo be ke la i ye a yitandi. In the light of this, ka tambi niŋ ɲiŋ na, i be a tara la tumoo meŋ na i ye i la sumandiroo ke, i ye a tara ko de, banku jamaalu be moofinduu kono, meŋ ye a loŋ ko feŋolu daa kafuta jee baake, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a salatita le i ye a yitandi. Wo bee ɲaama i ko i be a tara la, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye batandiroo ke baake wo bankoolu ɲiŋ na. Anduŋ wo ɲaama faŋ i be a tara la, i ko i la ɲiŋ, i ye a bondi meŋ bala, wo le trading economy. economics ti, taamandiri ɲaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ safaaroo la karoo le, i ye wolu lendini ɲoo kaŋ, ka jiibeeroo ke moofindu, banku jumaalu le bi jee, mennu ye a loŋ ko a ka munta feŋolu la daa kafoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a wajabi saŋarata jee, banku 10 i ye wolu le tomboŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko Zimbabwe be foloo to, Sierra Leone be fulanjaŋo to, Ghana be sabanjaŋo to, Egypt be naaninjaŋo to, Ethiopia be luulunjaŋo to, Malawi be wooronjaŋo to, Nigeria be woorowula, Gambia be seyi, Rwanda be kononto, aniŋ fanaŋ Angola be 10, i ye a yitandi. Bari wo ɲaama fayi ka meŋ firiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lem, a ka munta Business Inside Africa, i ye a yitandi ko banku 12 Africa kono, mennu ye a loŋ ko a ka munta feŋolu la daa kafoo a ɲiŋ dulaa to a be wajabiriŋ ne, Gambia be wolu le kono, anduŋ i be looriŋ dinkiraa seeyinjaŋolu to. I be looriŋ dinkiraa seeyinjaŋolu to. Hani saayiŋ ŋa continue biriŋ bota woto ŋa Voice newspaper tika, i la kibaari taalaa Yunus S. Saliu. Wo le ye a safee ko Gambia Denmark diŋo doo, walla Gambia diŋo doo meŋ be sabatiriŋ Denmark, anduŋ a ka maakoyiroo ke baake, soko niŋ i naata dulaalu to miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ koo beŋ. A ye ko a ka munta a deemaaroo futata koteke de. Suleiman Junkun Sawane, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Gambia diŋo, teneŋ tambilaa, August karoo tili 14, 2023, i taata Gambia Prison Service, miŋ ye a loŋ ko loŋ kaso buŋo ti, ka maakoyiroo ke feŋolu la miŋ ye a loŋ ko i be suularaa la, a be kono firijoolu, a ka munta laaraŋ faanoolu, feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka moolu peesa wolu le la, aniŋ masiŋolu, aniŋ bulu kono talifonoolu, walla feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le saafunoolu ti. BP machine miŋ ye a loŋ ko i ka moo la blood pressure test wolu la, aniŋ ɲaakilaasoolu lem baŋ, aniŋ feŋ koo kataŋolu, i ye a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be prison, i ye a yitandi. Ɲiŋ donation o walla ɲiŋ dinnabeŋo, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, Central Prison miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Gambia la kaso buŋo ti, a keta wo le faŋo to meŋ be Banjul, i ye a yitandi kibaaroo to. Biriŋ a be ɲiŋ feŋolu taa la moo bulu miŋ ye a loŋ ko loŋ Suleiman Junkun Sawane buloo kono, Ansumana Mane miŋ ye a loŋ ko ate le mu Director General ti Gambia Prison Service, a ye tenturoo aniŋ jayiroo samba ɲiŋ fondinke walla ɲiŋ keebaa la moo miŋ mu Suleiman Junkun Sawane, ka a tentu ka a jayi ɲiŋ donation o miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ dinnawo ti. A ye meŋ ke, a ko ɲaa juubee faŋ, ɲiŋ a ka munta ɲiŋ mu continue kuwolu ti doroŋ, bari ɲiŋ maŋ foloo saayiŋ. A ko ɲiŋ keta sanji jamaa koomanto, biriŋ a ye a daamuta ka feŋolu dii prison na, a yitandi kibaaroo to. Director General miŋ ye a loŋ ko wo le prison, Mister Mane, a loodulaa bambandi anduŋ a ka continue ta ka ɲiŋ doonoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Suleiman ti, ka a tentu ka a jayi. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ moolu ye hakkiloo murundi kooma, ɲiŋ Suleiman Junkun Sawane, ɲiŋ ne moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko a ye television o aniŋ radio, a ye maakoyi, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia Prison Service, a ye a samba jee, wo keta sanji jamaa koomanto, a be tumoo meŋ na faŋ, ate le mu Gambia diŋ foloo ti miŋ ye maakoyi walla a ye donate television o aniŋ radio la, soko kaso la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo dulaa to. I be a je la faŋ, i si kuwolu loŋ noo miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ duniyaa kono, a tara faŋ a maŋ tara, a maŋ ke kaso kuwo dammaa ti, i ka television o lamoyi, i ka radio lamoyi. A ko Ala taa koolaa ɲiŋ Suleiman Junkun Sawane, ɲiŋ ne moo foloo ti miŋ ye wo ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a yitandi. He explained further saying, hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu director ti Gambia Prison Service. A ko ka tambi ɲiŋ Suleiman Junkun Sawane, Gambia Prison Service ye feŋ jamaa soto jee koteke, miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ ɲiŋ la, television olu lem baŋ, aniŋ kuu koteŋolu. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye maakoyiri baake. Bari ɲiŋ kaso la moolu faŋo mennu bi jee, i ka waatoo soto ka juubeeroo ke kibaaroolu la aniŋ programme koteŋolu, Gambia kono jaŋ aniŋ Gambia ye bantala, a yitandi. And this was a way back when the Gambia prison was inaccessible. A ko ɲiŋ mu sanji jamaa koomanto, biriŋ wo waatoo la faŋ, puru ka taa Gambia prison, a ka munta a maŋ sooneeyaa waatoo la, a yitandi. Hani saayiŋ a be continue kaŋ ka a yitandi, a ko ɲiŋ maakoyiraa miŋ mu Suleiman Sawane ti, a ko jee prison service jee mu a la dulaa ti, bari niŋ i ye a juubee faŋ, waati wo waati, a ka taa ka maakoyiroo ke jee, a maŋ foloo saayiŋ ne, wo mu sanji jamaa koomanto. A ko anduŋ a ye ɲiŋ feŋolu meŋ dii teŋ, a be i maakoyi la baake le, anduŋ a be a fo la ministry ye le miŋ ye a loŋ ko ate be wo le koto, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ dinnari beŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto teŋ, a yitandi. Director General Sane also said, hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ miŋ mu Sane ti, ate le mu director ti miŋ ye a loŋ ko wo le be prison, koteke fanaŋ a ye ɲiŋ waatoo taa ka continue tenturoo aniŋ jayiroo. A ko faŋ, niŋ i ye a juubee, ɲiŋ dinnari beŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ feŋolu ti Suleiman ye meŋ dii teŋ, a ka munta continue kuu le mu, anduŋ a be moolu maakoyi la baake, miŋ ye a loŋ ko wolu le be prison jee, a yitandi. Ate la karoo la, Suleiman Junkun Sawane faŋo, a ko niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ate la banku diiyaa, a be wo le taamandi kaŋ, anduŋ a ye feŋolu meŋ dii teŋ, a ye a bondi a jusukuŋolu to, a yitandi. Hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ kuwolu la miŋ be dendiŋ ɲiŋ dinnari beŋo la. A ko ate ye feŋ feŋ soto, niŋ a tara Ala ye a maakoyi, a ye buloo laata feŋ feŋ kaŋ, anduŋ a ɲanta a dii la moolu le la, a ko a be futa la moolu ma le soko mennu be suularaa la, a yitandi. He encouraged other Gambians. Hani saayiŋ a ye Gambia diŋ toomaalu kumandi, minnu ye a loŋ ko i buloo ye koo beŋ, ko ali ŋa ɲoo maakoyi baŋ ntelu Gambia diŋolu, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ntelu dammaŋolu le si kuu bondi noo ɲoo kaŋ, bari a ka munta ko ɲiŋ maloo warata, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a semboo soto, a ka munta i ye a kotoo soto, bari i buka moo maakoyi i ye a yitandi. Kalilu Jaiteh miŋ ye a loŋ ko ate le niŋ ɲiŋ Suleiman Junkung be siloo kaŋ, a ye kumakaŋolu sembentuyaa miŋ ye a loŋ ko prison na director ye wo le fo. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, Suleiman ɲiŋ mu a la siloo le ti, pour ka moolu maakoyi soko mennu be suulariŋ, anduŋ director general ye meŋ fo, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita, bari ɲiŋ Suleiman Junkung Sawaneh, ɲiŋ ne moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye televisionoo aniŋ radio samba Gambia prison a ye a yitandi. He therefore joined the DG for the benevolence. A fanaŋ kafuta director general ma, miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia prison, ɲiŋ kuu kendoo la, miŋ ye a loŋ ko Suleiman ye wo le ke teŋ ka a tentu ka a jayi. Doctor Usman walla Doctor Yusufa Jabang, miŋ ye a loŋ ko ate le mu medical officer ti Gambia Prison Service, a fanaŋ ye a la jusulaa yitandi, a ko ɲiŋ donation meŋ mu ɲiŋ dinnari feŋolu ti, a be i maakoyi la baake, soko lopitaanoo ndiŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be prison jee, bari a ye feŋ jamaa dii i la jee, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la baake, ɲiŋ Suleiman Junkung Sawaneh. A ɲiŋ waatoo taa ka a yitandi, a ko ɲiŋ dinnoo feŋolu teŋ, a si ke noo Suleiman la karoo la, ɲiŋ mu kundiŋo le ti. A ko bari itelu la karoo la ɲiŋ mu feŋ baa le ti de. Bari itelu ye a loŋ ne, ɲiŋ be nafaa meŋ ke la Gambia Prison Service la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Chief of Staff speak on alleged blacklisting of media from government adverts. Meŋ ye a safee wo leŋ Tabora Bojang ti, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na Chief of Staff meŋ ye a loŋ ko wo le be State House, Mot K Ceesay, ka a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta tuumiroolu la, mennu ye a loŋ ko i ye wolu le fo a ma, ka a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye safeeri lambuloolu, a ye wolu le safee ka taa mansakundaa la bundaalu kaŋ, ka a fo i ye ko de i niŋ Kerfatu, i kana safaaroo dii wolu la, aniŋ i kana i la kuwo samba wolu yaa, aniŋ kibaari bundaa koteŋolu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu je le, ko wolu buka kuma diimaa fo i la karoo la, wo le ka i jalayi le, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko de, CEO miŋ ye a loŋ ko wo le be Kerfatu, Fatou Touray, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋolu bankee, a ke lumoo meŋ ye a loŋ ko a fintita programoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le be meŋ be keeriŋ Home Digital FM. Daameŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko ate ɲiŋ Mot K Ceesay, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye safeeri buloo kii mansakundaa la bundaalu ye, ka a fo i ye ko de, i kana i la advertisement o samba Kerfatu. Daameŋ ye a loŋ ko a ka meŋ fo wo lem, ali kana jatoo balundi, jatoo miŋ ye a loŋ ko wo be lafiriŋ ɲiŋ mansakundaa la boyoo la, a yitandi. Bari i ko wo ɲaama, ate be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, i ko ate be a fo kaŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo Standard ye. A ko i ko de ŋa a moyi, Madam Fatou, ate meŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ meŋ be keeriŋ, a ye meŋ fo nuŋ wo lem, ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko cabinet ye kaŋo dii nte la, pour ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa safeeri lambuloo safee ka a kii mansakundaa la bundaalu ye, ka a fo i ye ko de, i niŋ ate kana dookuwo ke, walla i kana safaaroo dii a la, bayiri ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ pour President Barrow la mansakundaa ye boyi. Mot Ceesay ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ wo ke, a yitandi. I am not aware of such orders. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ bo wo siifaa kalama pour ka a ke, a yitandi. Bari wo bee ɲaama fanaŋ m be a fo la i ye ko cabinet de, a ka munta i ka taama ɲaameŋ, niŋ a tara i be kaŋo dii la, i maŋ taa kaŋo dii la nte Chief of Staff la, i be kaŋo dii la meŋ na wo lem secretary to the cabinet la, a yitandi. I am not saying it has not happened. M maŋ a fo a kuwo ɲiŋ maŋ ke. Bari de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta m buka tara cabinet waatoo bee la. Anduŋ wo ɲaama m maŋ a kalamuta tumoo meŋ na i be ɲiŋ kaŋ siifaa fintindi kaŋ, Mot K Ceesay be a yitandi kaŋ. Kibaari taalaa ye a ɲininkaa, asked if he knows about a similar directive. Kibaari taalaa ye a ɲininkaa, a ko a ye fo i bota a kalama le baŋ ko bundaa koteŋolu fanaŋ walla kibaari bundaa koteŋolu fanaŋ, ɲiŋ kuu siifaa kiliŋo le bota wolu kaŋ, wo fota wolu fanaŋ na karoo la. Ceesay be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko de m maŋ bo a kalama, a ko wo siifaa fota wolu la karoo la le. I ko Mot K Ceesay ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, Chief of Staff, niŋ i ye wo moyi wo le moo miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata president la, a be State House le. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta i ye tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo a ma. Ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le ka kibaari bundaalu safee mennu be mansakundaa koto, ka a fo i ye ko ali niŋ Kerfatu kana safaaroo ke. Bayiri ali kana jatoo balundi, jatoo meŋ be lafiriŋ mansakundaa ye boyi. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ, ko ate wo kumakaŋo ɲiŋ a maŋ bo a bulu. A ko a maŋ a fo a kuwo ɲiŋ maŋ kacaa. Bari niŋ a tara a kacaata a maŋ ke ate ɲaa la. Tumoo meŋ na a ko waati wo waati ate buka tara cabinet. A ko a maŋ a fo a maŋ soto, bari niŋ a sotota fanaŋ walla niŋ a kacaata, a maŋ ke ate ɲaa la de. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, ŋa continuer ŋa Voice cika aniŋ saayiŋ la kibaari taalaa Mustapha Jarju. Wo le ye a safee ko minister miŋ ye a loŋ ko ate le marata n na jaata kendeyaa la, Doctor Ahmed Lamin Samateh, a ye a ɲaakuyaa anduŋ a ye a fo, a ko moolu minnu ye a loŋ ko faŋ, i be dookuwo la health department, miŋ ye a loŋ ko wo le mu jaata kendeyaa bundaalu to. Doolu bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko i ye i daa bula ɲiŋ pharmacy dookuwolu to, pharmacy business o to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be challenge baa le wuluu kaŋ a la ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu health ministry ti, Samateh ye a yitandi. Doctor Samateh a ye ɲiŋ dandataaloo ke tumoo meŋ na faŋ a be diyaamu kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee few participants, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaa, bari a dookuulaalu le mu i ti jaata kendeyaa bundaa la karoo la. Anduŋ luwaa maŋ sila dii i la pour i ye i daa bula pharmacy business o to bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko is illegal, aniŋ luwaa foota ɲoo koo le. Anduŋ a be noosoolu le baŋ, midwife olu le baŋ, aniŋ midwife council, a be a fo la i ko niŋ dulaa bambandiŋo ye naa, pour ka ɲiŋ kuwo ka a baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a yitandi. It is illegal in the first place. Niŋ i ye a juubee a niŋ luwaa faŋo foota ɲoo koo le baŋ, a kuu foloo, pour moolu minnu ye a loŋ ko faŋ, wolu le be dookuwo la jaata kendeyaa bundaa to, meŋ mu health ministry ti, i ye naa i ye i faŋ daa bula pharmacy business o to bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ meŋ ye a juubee faŋ, meŋ ye a niikuyaa faŋ warandi. Biriŋ na moolu faŋo taata pour ka taamaŋ taamaŋo ke, pour ka inspection o ke, a ko duŋ a niikuyaa warata baake. Moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i buloo laata a kaŋ, doolu bi jee faŋ wolu mu n na dookuulaalu faŋo le ti meŋ ye a loŋ ko i bota ministry bundaa le to, bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ wo too kuruŋ, a ye wo le dii ɲiŋ ministry bundaa la, Samateh ye a yitandi. And it is actually unlawful. A niŋ luwaa faŋo foota ɲoo koo le, Samateh ye a la niikuyaa yitandi. Dr. Samateh was recently speaking at an inauguration. I ko a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoŋ fo, kulliiri beŋo to meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le mu Nursing and Midwife Council ti, meŋ ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ, walla a be diyaamu kaŋ wolu la kulliiri beŋolu to, Ministry of Health, meŋ ye a loŋ ko ministry bundaa meŋ marata jaata kendeyaa la, Banjul saatewo kono, i ko Samateh ye ɲiŋ kumoolu fo wolu to. He tasked the council to conduct a regular announced and unannounced visit. A naata a fo ɲiŋ council le, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Nursing and Midwife Council, ko waati doolu faŋ, i ye a kankulaa ko i bi taa dulaalu to. Bari waati doolu faŋ i kana a kankulaa ko i bi taa dulaalu to, sako health facility meŋ ye a loŋ ko wolu le mu jaata kendeyaa bundaalu ti, taariŋ taariŋ bankoo kaŋ jaŋ, Samateh ye dookuwo dii council la. The health minister also encouraged the council. Hani saayiŋ minister meŋ marata jaata kendeyaa la, a ye moolu kumandi, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu council ti mennu marata ɲiŋ moolu la. Ka a yitandi le ko, mansakundaa la dookuulaalu sako mennu ye a loŋ ko wolu le be jaata kendeyaa la, i la safety meŋ mu i la tankoo ti, sako mennu be dookuwo la jee, waati wo waati wolu fanaŋ si ke kandunoo ti. Bari a ko ɲiŋ balafaa warata de, anduŋ a niikuyaa warata. Biriŋ i la tiimoolu taata taamaŋ taamaŋo la, jamaa bi jee be pharmacy business o la bankoo kaŋ jaŋ, wolu be dookuwo la a la ministry bundaa faŋo le koto, meŋ mu health ministry ti, anduŋ wo niŋ luwaa foota ɲoo koo le. Sabally, walla, a ka munta Samateh ye a fo beŋo to. A ka munta na ɲiŋ public official sako minister, sometimes they just want to earn public sympathy. A be ke la wo le ɲaadii le, moo ye tara dookuwo la ministry ɲiŋ to, a ye pharmacy ŋo ɲiŋ la. Jumaa le lansinoo diyaa? A ka munta, a ka ministry faŋo la incompetency le expose, i la dookuu noobaliyaa, a ka munta minister ka wo le lankenema. Bari, moo wo moo niŋ i be pharmacy dookuwo ke la jaŋ, i ɲanta lansinoo soto la. I ka wo lansinoolu bondi mintoo le? Jumaa le ka wolu dii i la? Aniŋ ɲiŋ mu moo siifaa jumaa ɲolu le ti i be dookuwo la jaŋ, anduŋ ite ko i be health le. Exactly. Anduŋ i be a tara ko jamaalu bi jee, wo le ye a tinna moolu jamaalu bi jee, i buka i too diyaa, i ka i tuumi ka a fo i ye ko i ka booroolu le taa and so forth. Because i ka tara dookuwo la mansakundaa koto, ite ye i faŋ suŋ pharmacy ŋo yela. I ma, a si ke noo faŋ, sometimes i buka booroo ɲiŋ, i buka a taa necessarily, itelu fanaŋ ka a saŋ ne. Bari komi a ye conflict le to, wo le ye a tinna moo jamaalu bi jee ka a je wo ɲaama. Ɲiŋ mu tuumiroolu ti meŋ ye a loŋ ko a meeta fo la bankoo kaŋ, i ka a fo, dookuulaalu, lopitaan dookuulaalu ka moolu la booroolu suuɲaa le ka a samba i faŋolu la pharmacy ŋolu to. So, hani a tara faŋ ko i ye a fo ɲaamiŋ, hani a tara faŋ i buka booroo suuɲaa ka a bondi lopitaanoo to. Bari niŋ i ye a tara i be lopitaan dookuwo la, i be pharmacy ŋo to, niŋ moolu taata lopitaanoo to, i buka booroo tara jee, i taata ite la pharmacy ŋo to, i ye booroo tara jee, a ka munta hakkiloo be jaase la. A tara noosoolu be dookuu kendoolu la bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari ate ka wo, a ka munta moolu ɲanta a fahaamu la baake. Jamaalu bi jee ka ɲiŋ dookuwolu miŋ ye a loŋ, you cannot even provide PPEs for them. Pour ka i tankandi noo i la dookuwo ɲiŋ faŋ kono aniŋ wo siifaalu ɲiŋ. So, a ka munta lansinoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka dii, wo le mu kumoo ti. Jumaa ɲolu le ka lansinoo ɲiŋ dii, a ɲanta ka diyaamu wo le ye a arrêté, kana dookuu lansinoo dii a la dookuulaalu la miŋ ye a loŋ ko be ministry, because they are conflicted. Anduŋ i maŋ ɲaŋ ka i daa bula jee. I ye a loŋ niŋ i mu ɲaatonkoo ti, take full responsibility. Niŋ kuwo keta miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kendoo ti, anduŋ a be ite le koto. Responsibility taa, after i ye naa correct internally. But don't expose your juniors. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, patiyo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le National Alliance for National Reorientation and Development, i la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu General Bojang, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a jiita le. Lamin Cham ye a safee Standard Newspaper. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko i la ɲaatonkoo meŋ mu General Lamin Satu Bojang, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkayaa ɲiŋ ate jiita jee le, wala a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye siiraŋo ɲiŋ bula le pour a ye kenseŋ, i ye a yitandi. Kuma kalimoo miŋ ye a loŋ ko i niŋ Standard ye a talaa ɲiŋ araba tambilaa. I ko i be a tara la ko de, General Bojang ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko February karoo tili 14, be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ loo dulaa taa. Tumoo meŋ na a ye dookuwo soto, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a je ko wo niŋ politikoo te taa. Bayiri i ye a tomboŋ ne pour ka ke Gambia la defense attaché ti, bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Guinée Bissau ti, i ye a yitandi. Wo be ɲaama i ko kuma kalimoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo Standard ye. I ko bayiri itelu mu parti kuutoolu le ti, anduŋ wo ɲaama faŋ i keta parti ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be kata kuwolu ke kaŋ pour ka i la congress ɲiŋ ke, i ye a yitandi. Wo ɲaama i be jamaa bee laamandi la ka a fo de i la Lamin Bojang, a la parti miŋ ye a loŋ ko wo wo le Alliance for National Reorientation and Development, i be tenteŋ na waatoo bee le ka bula sartoolu nooma, aniŋ simpaaɲaalu miŋ ye a loŋ ko i laata wolu le la i ye a yitandi. Tumoo meŋ na i ye a kumandi puru a ye diyaamu a kuwo ɲiŋ na, dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko wo le Bissau ti a be daamiŋ, Bojang be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate mu a la party, i ɲanta ka General Congress le ke nuŋ April karoo kono a yitandi. Bari kuwolu maŋ taa ɲaama, ɲiŋ ne ye a saabu faŋ a ka munta loodulaa ɲiŋ naata a baayi a yitandi. A ko a ye ko de, niŋ a ye hakiloo be a kaŋ, April la meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ, wo le député mansakundaariŋ karte fayoo, wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. Wo ɲaama ate ɲiŋ Congress ɲiŋ naata naa baayi. Anduŋ wo ɲaama wo baayoo ɲiŋ, kabiriŋ waatoo meŋ na m be baturoo la, wo niŋ nte la dookuu sotoolu naata ke kiliŋo ti, n ye n samba banku doo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Guinée Bissau ti. Wo ɲaama Congress ɲiŋ maŋ naa luu tomboŋo la a yitandi. Wo ɲaama a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ŋa loodulaa taa le, puru ŋa jii n ka naa ke party leader ti, aniŋ secretary general, wo party wo ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta nte le ŋa meŋ loo a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ meŋ ye wo saabu wo le, i ye dookuwo le dii n na, foreign service meŋ mu banku niŋ banku teema baadiŋyaa dookuwo ti, daamiŋ ye a loŋ ko mu defense attaché le ti a yitandi. Aniŋ bayiri kabiriŋ ŋa wo palaasoo ɲiŋ soto, n na executive wolu ye meŋ fo n ye wo le, tombondiri palaasoo miŋ ye a loŋ ko wo le diita n na, wo mu soojariyaa palaasi wolu le ti. Anduŋ soojaroo de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka politikoo ke noo. A ka munta makaamoo miŋ be m bulu saayiŋ teŋ, aniŋ politikoo buka taa. Wo le ye a saabu a ka munta ŋa politikoo tu kooma, n na partiyo ɲiŋ na siiraŋo ɲiŋ, ŋa a kenseyandi n jiita a yitandi. Anduŋ wo ɲaama n na executive, tumoo meŋ na ŋa n na leetaroo soto, i ye ɲiŋ suuloo ɲiŋ yitandi n na, i ye meŋ fo n sonta wo le la, n jiita la siiraŋo kenseyaata, ŋa ɲaa loo n na dookuwo kaŋ, m be meŋ kaŋ teŋ i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko General Lamin Bojang, meŋ ye a loŋ ko i ka a le Gambia la defense attaché ti, saayiŋ teŋ Guinée Bissau, anduŋ ate le mu ɲaatonkoo ti Alliance for National Reorientation and Development. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fo ko a ye a la ɲaatoŋ party siiraŋ ɲaatonkayaa, a ye wo kenseyandi le, wo la a jiita wo to, a be a la dookuwo ɲiŋ, a be wo le ke kaŋ saayiŋ teŋ. Tumoo meŋ na a ye palaasoo dookuwo meŋ soto, aniŋ politikoo buka taa. A ko a ye palaasoo meŋ soto aniŋ politikoo buka taa, ate ye dahaa le. Biriŋ m bota wo to hani saayiŋ ŋa muru Voice newspaper la kibaaroo to, a la Binta Jaiteh. Wo le ye a safee ko sanji 62 keebaa Bakary Ceesay aniŋ a la dimbaalu be hataajiriŋ anduŋ i maŋ tara dulaa soto. Tumoo meŋ na samaa ye i la buŋolu bee janjaŋ, Wuli Kolibantaŋ, Upper River Region, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko ɲiŋ Ceesay, aniŋ a la musoo aniŋ diŋ kononto, saayiŋ teŋ faŋ i be sabatiriŋ siiɲoolu la koridaa le kono, i maŋ dulaa soto i bi taa daameŋ, samaa ye i la dulaalu bee tiɲaa, anduŋ i maŋ kodi soto miŋ ye a loŋ ko i be i la buŋolu loo la wo la koteke, samaa ye daameŋ tiɲaa i ye a yitandi. In an interview with The Voice, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta aniŋ ɲiŋ kibaari bundaa teema, ɲiŋ sanji 62 alifaa ɲiŋ, a la jigilatewo yitandi, anduŋ a ye a fo faŋ, a ko biriŋ samaa baa keta i la saatee to, miŋ ye a loŋ ko wo le be Wuli Kolibantaŋ, a ye itelu la dulaalu bee tiɲaa le, ɲiŋ June karoo kono, walla June karoo m bota meŋ kono, a tili 15, hani saayiŋ a ka munta ate mu wudaayintaŋo le ti, aniŋ a la dimbaalu be moolu bulu i ye a yitandi. He stated that the rain has completely damaged his house. A ko niŋ i ye a juubee, samaa ye a la buŋo bee boyi le, saayiŋ teŋ faŋ, a ka munta a maŋ tara dulaa soto, a be alihaaloo meŋ kono saayiŋ teŋ, a ka munta ate niŋ a la musoo, aniŋ diŋ kononto, itelu bee be karafariŋ moolu le bulu a ye a yitandi. I have no biological brother who can help me. Nte maŋ baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo soto, miŋ ye a loŋ ko a se m maakoyi noo niŋ n na dindiŋolu. Wo ye a tinna faŋ, a ka munta n na kuwolu be n na moolu le bulu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu n siiɲoolu ti. Saayiŋ teŋ faŋ wolu le be m maakoyi kaŋ domoroo la aniŋ kuu koteŋolu, niŋ n na family moolu a ye a yitandi. At this moment, I am deeply worried. Saayiŋ teŋ m be alihaaloo meŋ kono, ka munta m be jigilateeriŋ, anduŋ m be jaahaliriŋ, n na alihaaloo be ɲaameŋ faŋ, n lafita moolu ye m maakoyi, niŋ n na dimbaalu, puru n se n na buŋo loo noo ɲaameŋ, niŋ n na diŋ kononto, niŋ n na musoo ye muru jee, a ye a yitandi Foroyaa walla Voice newspaper la. A ka munta ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i ye a boyita samaa kono, a ka koleyaa i bulu baake, ka kuwolu bulandi miiraŋ kiliŋ sako alihaaloo be ɲaameŋ saayiŋ teŋ. De, sako niŋ i buloo maŋ i koo beŋ, ka munta samaa kono buŋo ka ke noo simentoo dammaa le ti, ite banku buŋ loo noo la tarinkee puru i ye sabati jee. Niŋ a la ndaaroo naata ke, a ka jawuyaa baake, baake, baake. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, kunuŋ ŋa a fo ali ye kibaaroo to. Daamiŋ ye a loŋ ko Malagen ye jiibeeroo ke tubaaboo doo la miŋ ye a loŋ ko British diŋo le, anduŋ i ko a siyo be sanji 65. Ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko maaɲaa jawuyaa, a ka wo le tiliŋ dindiŋ mereŋolu la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ siyo be sanji 12, sanji 11. Meŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo laa wo dindiŋolu ɲiŋ kaŋ. Wo ɲaama faŋ Malagen miŋ ye a loŋ ko kibaari bundaa le meŋ be bankoo kaŋ, meŋ ka kisisiroo ke kulloolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye i ɲaa fayi ɲiŋ kuwo ɲiŋ to ka jiibee. Ate ɲiŋ tubaabu keebaa a ye mantooroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le laa ɲiŋ dindiŋolu ɲiŋ kaŋ. Aniŋ kuwo ɲiŋ kabiriŋ i ye a samba kiiti buŋo to, kuwo bee taamata ɲaadii. Ŋa diyaamu Mustapha K. Darboe ye, miŋ ye a loŋ ko award winning investigative journalist wo le mu. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Mustapha, i be live King FM Radio 94.7, abaraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ koteke. Abaraka baake. Good. Ka munta i ye jiibeeroo ke tubaabu keebaa doo la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko sanji 75, a bota, a be wo le soto, anduŋ a bota British diŋo le mu, moo si a fo a bota Angleterre bankoo ɲiŋ ne kaŋ, a be sabatiriŋ Gambia. Bari a la keeɲaa ye silandi a la dindiŋolu ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko i ko a ka maaɲaa jawuyaa, ka wo le tiliŋ ɲiŋ dindiŋolu ɲiŋ na. Muŋ ne ye a saabu i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i ye i ɲaa fayi jee ka a siŋ fo i futata ɲiŋ tunkuŋo? Ok. So, ntolu, ŋa fenkoo le soto nuŋ, journalist doo loŋ a be BBC, i ka a fo a ye Anna. So, i ye a loŋ BBC ye ɲiŋ flagship programme o soto, i ka British pedophile olu, i ka story ke i la kuwo la. Wo British sex offender mennu ye a loŋ i ka taama, i ka finti Angleterre bankoo kaŋ, i ka taa i ka dindiŋolu mantoora banku doolu kaŋ. Wo, i ka programme o ke wo la, so wolu le ntelu contact, i ko i ye nna story doo le read, dindiŋolu la kuwolu la, and so i ye n ɲininkaa, ɲiŋ tubaaboo ɲiŋ fo m maŋ be a la kuwo kalama. So wo time le ntolu bota a la kuwo kalama. So a tara kiitii, a be kiitii doo le kono ko a ye dindiŋ saba le dundi a la buŋo kono naŋ, a ka i, you know, a be i maakaŋ inappropriately, komi a ka i sinjoolu maa, you know, aniŋ, you know, i la private parts and things like that. So, wo le ntolu ye case ɲiŋ commence wo le ɲaama, so n naata commence ka kuwo kono jiibee. N be wo case kuwo kono doroŋ, n naata kibaaroo soto kotenke ko a ye dindiŋ doolu fanaŋ rape le. Bari wo doolu a ye wolu feeyaa le. Like, ka, you know, ka buloo taa ka dundi ŋa i bol kono ka kuu ke i la. Wo mu rape le ti daal, a boyita i kaŋ ne komeŋ ka i feeyaa. So, dindiŋ fula. Bari a ye case foloo mu dindiŋ saba le ti, fulanjaŋo dindiŋ fula. A ka munta kuwo ɲiŋ taata kiitii buŋo to, daameŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo dii puru, a ka munta ate ɲiŋ tubaabu kewo ɲiŋ puru a ye dindiŋolu ɲiŋ, a ye bulu, a ye jusoo ɲabu, wala a ye bulu feŋo dii i la puru ka i bulu maseyi, a mantooroo la, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke. Yet, a ye a kuwo ɲiŋ ali tententa ka a jiibee. Muŋ ne maŋ a taa a ɲaama kuwo ɲiŋ to? Meŋ ye a saabu hani a ye a tara nuŋ ko jusu ɲaburoŋo dii ite la, hani saayiŋ a ka munta feŋ ne be jee meŋ be mankiriŋ i be meŋ ɲininkaa? Haa, no, i ye a loŋ kuwo ɲiŋ keeɲaa keta ɲaameŋ daal, saayiŋ komi kiitii buŋo to meŋ wo meŋ keta jee, i ye a loŋ saayiŋ wo kay, wo mu matter of opinion le ti, fo a ɲanta, fo magistrate wo ɲanta compensation baa le dii la, fo a ɲanta compensation diŋo le dii la. I ye a loŋ saayiŋ wo kay moom magistrate wo le wo decide, moo te kuu noo la wo. Ok, so wo mu matter of opinion le ti, komi moolu la, moo wo moo ye a je ɲaameŋ i ka a fo wo le ɲaama doroŋ. Yoo, bari meŋ mu problemoo ti kuwo kono, wo le ɲiŋ ti ko poliisoolu taata i bota a la case fulanjaŋo kalama le, meŋ ye a loŋ ko i maŋ kuu ke jee. So wo le keta kuu ti, ntolu ye wo le investigate ka a yitandi ko dindiŋo ɲiŋ tooɲaa tooɲaa evidence soto le ko a boyita dindiŋolu kaŋ le, a ye i feeyaa le, ko poliisoolu ye a case ɲiŋ, i ye i siŋo loo a kaŋ. Niŋ i ye kibaaroo ɲiŋ karaŋ, i be a tara la ko i ko jee ɲiŋ be daameŋ, tubaaboo ɲiŋ be sabatiriŋ daameŋ, estate le miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu ka tara waafiroo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ a tara nuŋ ko ate mankutoo mu meŋ ti wo lemu ka dindiŋolu forcé laaɲooyaa wala ka maaɲaa jawuyaa tiliŋ dindiŋolu ɲiŋ na. A la taroo wo dulaa ɲiŋ to, mansakundaa maŋ doo dulaa taa a la kuwo to. A ye muŋ silandaa siifaa laa dindiŋolu kaŋ? Haa, i ye a loŋ wo mu silandaa kuu baa le ti. Nte la office be Senegambia le. Anduŋ nte la office, dindiŋolu ka naa le fo nte faŋo la office o kono. I ka naa n na waafoo la jee. Doolu niŋ banaanoolu ka naa, lemunoolu aniŋ stuff. Anduŋ nte be apartment o le to, anduŋ n be room 8 le. So dindiŋolu ka naa i ka sele fo santo. And so, komi n ka a explain i ye ko ntolu la situation o be ɲaameŋ Gambia jaŋ. Niŋ i ye moo soto meŋ ye a loŋ ko pedophile o le mu, anduŋ a ka tara dulaa to meŋ ye a loŋ a ka kiidee le. Anduŋ ate ka dindiŋolu le feeyaa, niŋ a ka tara dulaa to meŋ ye a loŋ a ka kiidee le, anduŋ dulaa le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu saayiŋ, moolu ka dindiŋolu le kii lemuna waafoolu la, banaana waafoolu, naana waafoolu, palaatoolu ka tara i bula buŋolu kono, i buloolu kono. I ye a je le. So, wo dindiŋolu, wolu le ka taa i ka duŋ moolu kaŋ. Anduŋ wo dindiŋolu buka sobi. I buka sobi feŋ na. So, wolu le ka naa i ka duŋ, because wolu maŋ ɲiŋ feeyaa, wolu maŋ ɲiŋ siifaalu loŋ. Komi ŋa kewolu be soto la jaŋ na, pedophile o, keebaa baa be n dundi la a la buŋo kono naŋ, a be kodoo dii la i la. I ye a je le, dindiŋo meŋ ye a loŋ a be palaatoo waafi kaŋ, palaatoo meŋ be, niŋ i ye a bee jiibee faŋo, meŋ be ate 1000 sila o 500. Palaatoo muumewo bee, wo ye naa, i maŋ feŋ taa a bulu, i ye feŋo saŋ a bulu, wo feŋo saŋo koolaa ye 300 dalasi dii a la. Wo ka wo mu kodi baa le ti. Because wolu ɲiŋ bota society, bota suwolu le kono, mennu ye a loŋ poor family le. Maybe i ye taa waafiroo faŋo la, tiloo muumewo bee be 200 dalasi le soto la o 300 dalasi. I ye naa 300 dalasi sika i ye a dii a la. Tuma doo doolu faŋo la parents olu, i ka i encourage ka a fo a la tubaaboo le mu. You know, a la tubaaboo le mu. I ye a loŋ na society to wo be jaŋ. I ka a fo ɲoo ye a la tubaaboo le mu. Bari ate la tubaaboo mu muŋ ne ti? you know, wolu maŋ wo loŋ, dindiŋolu ka taa i ka i feeyaa, you know, i ka a fo i ye a la tubaaboolu loŋ. So niŋ i be ɲiŋ sinoo faŋo kaŋ, wo be Senegambia naŋ, comme neneŋ, i ka dindiŋ bereŋo je le, tubaaboo be a buloo kono, tubaaboo buloo be a buloo kono, ite wo ke la duniyaa dulaa to, tubaabu duu ite soŋ na wo la. Tubaabu duu niŋ i niŋ dindiŋo be taama kaŋ, i be, fo a ye koyi i ma, i niŋ wo denta muŋ ne la. Anduŋ niŋ i ye a je tubaaboo niŋ moo fiŋo le, by force, i bee te moo fiŋo londi la le, because i ye a loŋ ko ɲiŋ diŋo te ke noo la ɲiŋ ti. Anduŋ a baadiŋ te ke noo la a ti fanaŋ. Saayiŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, i be muŋ ne la ɲoo kaŋ? I ye a je le. I mean, so bari ntolu la jaŋ moolu ka, tubaaboo ka dindiŋolu buloo muta jaŋ ne, aniŋ i ka tara yamal yamal kaŋ, i ka a fo a la tubaaboo le mu. So, anduŋ saayiŋ dulaa meŋ ye a loŋ a ka kiidee le, tubaaboo meŋ ye a loŋ ko a kiliŋ ne be a la koridaa kono, motoo be a bulu, you know, kodindiŋ be a bulu, you know, a be dulaa meŋ to a kiideeta le, dindiŋolu ka tu jurumariŋ jee. So a ka munta i ye a yitandi ko karamuto dindiŋolu ka taa jee, anduŋ jamaa bi jee niŋ i ka taa jee, i niŋ i la uniformolu le ka taa. Ɲiŋ dindiŋolu, ɲiŋ karamuto dindiŋolu, a ka access soto wolu la ɲaadii? Well, dindiŋ fula leŋ, karamuto dindiŋolu, karamuto dindiŋ fula, mennu labanta, ntolu ye mennu la case investigate, wolu mu karamuto dindiŋolu le ti, dindiŋ fula le mu wo ti. Now, so comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, there are ways, i ye a loŋ, pedophileolu ka dindiŋolu groom le, i ka i dalindi i faŋo la le janniŋ i ka i abuse. Anduŋ i ka i dalindi i faŋo la ɲaa lelu ɲaama. But most of the time, sometimes, i ka recruitment o ke different places olu le to. Doolu be jee, dindiŋolu ka taa le, ka taa waafiroo la, so i ka dindiŋolu dalindi i faŋo la, i ka naa waafiroo le, anduŋ i ka sandiroo ke i bulu all the time. Doolu be jee fanaŋ i ka taa dulaalu le to dindiŋolu siyaata daameŋ. Playgroundsolu, wo banta schoololu, and schoololu be wo area le to le. Wo playgroundolu. But in this case, ɲinnu ka taa waafiroolu la itolu la estate o kono. So niŋ i ka taa waafiroo la moolu la estate o kono, anduŋ wo estate o tubaabu kiliŋ te jee, tubaabu jurumoolu lelu be jee, aniŋ moo fiŋolu faŋolu be jee le, mennu ye a loŋ ko pedophileolu le, ka dindiŋolu abuse. I ye a je le, haa. So wo le pedophile o ka wo tu society kono is a very dangerous thing because moo buka, I mean, you can, i si diyaamu musoo le mennu ye a loŋ ko they are grown up. You know, moo buka, rape is a very dangerous thing. A ka moo la dignity le violate, and a ka a maarii haunt le for the rest of their lives. Because ntolu la jaŋ moolu buka soŋ therapy niŋ kuwolu niŋ feŋolu ke la. So, i maŋ empower faŋo to overcome it. I ye a je le. Janniŋ ka i bula line o, policeolu niŋ i ye conversation o yitandi, miŋ ye a loŋ ko wo le dunta ka munta moolu meŋ teema, meŋ ɲanta ka luwaa taamandi a kaŋ, tumoo meŋ na i taata kontoŋo la, aniŋ fanaŋ kodi kuu muluŋo dunta jee. Tell us more about this. No, comme haa, policeoo ɲiŋ, meŋ be a investigate kaŋ, a commenceta le ka faniyaa fo ntolu ye from the beginning because nte taata le a ko n ye ko haa, you know, n na colleagues olu, so a ko n ye ko haa, feŋ maŋ ke. Ntolu taata le ŋa dindiŋo samba doctoroo ye a test, doctoroo ko feŋ maŋ ke. A ko n ye kotenke ate maŋ witness soto. Yoo, nte taata le ŋa witness olu soto. I have found out comme watchman o meŋ ye dindiŋo je a be duŋ kaŋ konoto, ŋa wo je. I work also, ŋa a je policeoo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a loota bundaa la le, a ye dindiŋo bula, bata a fintita naŋ, ŋa wo fanaŋ je. I ye a samba police station o meŋ to, n taata wo to fanaŋ ŋa policeolu meet, and i bee ye i story fo n ye. N taata doctoroo fanaŋ meŋ ye a ko, ko feŋ maŋ ke. Because a ye time o fo n ye le, i taata daameŋ, i taata time o meŋ na, a ye hospital o fanaŋ fo n ye, i taata hospital o meŋ to. So n taata wo hospital o to, ŋa doctoroo ɲininkaa jumaa le be duties that time, meŋ be dindiŋo je la, meŋ ye a loŋ ko alleged rape victim. Wo fanaŋ ye wo yitandi n na, wo doctoroo fanaŋ ko n ye faniyaa le fo, nte la report o faŋo fele laariŋ jee, i maŋ naa kamma. So faniyaa be wo doroŋ ne fo kaŋ n ye. So the question now is, saayiŋ, muŋ ne ye a tinna a be faniyaa fo la? I ye a loŋ moo buka faniyaa fo kenseŋ. Okay, so muŋ ne ye a tinna a be faniyaa fo la? So time o la ŋa moo arrangement taata meet a samba restaurant o to ka a samba kontoŋo la. You know, ka a ɲininkaa ɲiŋ Roy la kuwo la. So ate ye a faŋo ke la ko a maŋ Roy loŋ, bari a ye kacaa meŋ yitandi wo la, a la kacaa kono a yitandi wo la le ko a ye Roy loŋ ne, because a ko a ka Roy call le. Komi n ka a call le puru ka a inform kuwo doolu la faŋ, a buka soŋ na n na call sika la. So wo ye a yitandi le ko ɲinnu ye ɲiŋ kendiŋo faŋo loŋ. I ye a je le. So wo be pare, the fact that a ye kodoo faŋo saŋ ntolu la moo, because wo ye 2000 dii a la lunch, a la kontoŋo juwaa, a ye kuwolu ke. The fact that a ye wo taa, i ye a loŋ wo fanaŋ ye a yitandi le ko wo maŋ ke proper investigator, because investigator buka wo ke. Hani journalist olu buka wo ke. Because that's unethical. Nobody does that. Haa. So wo ye a yitandi le ko moolu mennu be kiitiyo ko ɲiŋ, mennu ye a investigate initially, they are not doing the right thing. So bari Ministry of Children ko le be a kuwo jiibee kaŋ ne, i niŋ policeolu kotenke. Ite ŋa, so ŋa a jiibee saayiŋ i be muŋ ne ke la jee. So, but what's Child Protection Alliance doing about it? Wolu be muŋ ne ke kaŋ a kuwo ɲiŋ to, meŋ marata dindiŋolu la tankoo la? Bayiri a la continuous presence a be daameŋ, a ye silandaa laa dindiŋolu la duŋo niŋ fintoo kaŋ, wo maafaŋo ɲiŋ na. Wolu be muŋ ne ke kaŋ puru ka a je dindiŋolu ye tanka, i kana bula a la mantooroo kono? Well, CPA maŋ statement issue foloo, but CPA is a private NGO, so for me, as far as I'm concerned, state is what matters. What is Gambia Ministry of Justice doing? What is the police doing? The Interior Ministry doing? And what is also the Ministry of Children and Children doing? So, but for me, wolu le kummaata, because i ye a loŋ niŋ ɲiŋ ye ke UK. UK, they have a sex register. Moo wo moo mu pedophile ti, niŋ i taata i ye i convict UK, ka i ke register le kono. I ka tara online le, i la picture ka tara jee le, i la everything. So moo wo moo, ite la kuwo buka koyi kotenke. Hani diŋolu ka a loŋ ne ko ite ka dindiŋolu le, i ye i muta dindiŋ feeyaa. So, but, yeah, so, Mansakunda la karoo la. Cahaŋ ɲiŋ na, ntolu la jaŋ ne doroŋ. Mansakunda la karoo la, aniŋ Ministry of Justice la karoo la. Ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti i ka dindiŋolu la kuwo yitandi. Koomaŋ to kuwo ke kuu doo yitandi la, meŋ be dendiŋ kewolu, ka wolu landindi kooma la. Saayiŋ koteke, ɲiŋ doo naata naŋ meŋ be dendiŋ dindiŋolu la karoo la, ko i ka i feeyaa le, doo be jee ka i la musuyaa ɲiŋ ka wo tiɲaa. Mansakunda la, i la kisikisiroo to, aniŋ a ye ka meŋ muta i bulu, i la soobeeyaa be ɲaadii le dindiŋolu la tankoo la, ka bo moolu bulu mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ keeɲaa siifaa ke kabiiloolu kono? Yeah, so wo le ye a tinna fanaŋ, you know, biriŋ m be ɲiŋ kuwo faŋo kacaa kaŋ about parents olu, because i ye a loŋ parents olu fanaŋ taata le i balanta kuwo la taa. So m be wo kuwo kacaa kaŋ, n na friend doo le ye n call, ate mu Kepe le ti, a maŋ tara jaŋ, a be based in US le. A ka a fo n ye ko, i ye a loŋ, i ka parents olu blame ɲiŋ kuwo la, bari i kana i blame because parents olu ɲinnu ye a je le ntolu la society be ɲaameŋ, aniŋ mansakunda siifaa meŋ fanaŋ be ntolu bulu. Because government in the past, rape keta jaŋ ne, rape jurumoolu le ka ke jaŋ. Bari mansakunda buka seriousness yitandi ka wo rape issue address. Like, for example, currently faŋo, saayiŋ, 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 den diyaamu, rape case saba be, rape case, at least rape case fula be court le, meŋ ye a loŋ ko a bee mu rape le ti, policeolu ye a charge indecent assault. Indecent assault carries a minimum of 2 years, a maximum of 2 years, and they can even fine them. Comme a ka munta Roy la case keta ɲaameŋ i ye taa. But rape carries life. I ye a je le. And rape, niŋ i ye dindiŋo taa, i ye i buloo dundi dindiŋo la boo kono, it's rape. You know? But wo siifaalu be court le, i ye i charge indecent assault deliberately. And police is not because i maŋ a loŋ de. I ye wo le ke puru ka i bula. I ye a je le. And Ministry of Justice ɲaa be feeteeriŋ a la. Ministry of Children ɲaa be a la. And they won't know what rape is. I ye a je le. So mansakunda maŋ tara soobeeyaariŋ justice kuwo la, nor do they even care about children. So i be a je la, wo ka meŋ cause wo le, hani i ye moo rape saayiŋ, i ka a fo le, haa, hani m maŋ taa police, because niŋ n taata police, n na kuwo le be finti la doroŋ, ŋa waaɲaa le, moo bee ye a loŋ, i ye n kaari rape le. Ntolu la society is full of ignorant people. Niŋ i ye moo rape, janniŋ itolu musoo meŋ ye a loŋ ko i ye a rape, itolu ka wo le blame. Musoo meŋ ye a loŋ i ye a rape, itolu ka wo le blame, i be a fo la kaari ye a feŋke teŋ, i ye a ke teŋ, i ye a ke teŋ. Saayiŋ, meŋ ye a rape duŋ, wo le te faloo ti baŋ? Wo le ye tiɲaaroo ke. So, bari ntolu la society ka rape victim wo le blame, and society hani protest olu ka ke jaŋ ne on behalf of rapist. But society nene, moo nene maŋ protest, moo nene maŋ feŋke on behalf of rape victims. So, wo ka muŋ ne ke, a ka a tinna moolu hani i ye i rape i ka sii ka i dayaa fee. And you know, a ka a tinna fanaŋ moolu hani i ye i rape i buka soŋ ka a kuwo fo. I buka soŋ ka a kuwo pursue because i ka a je niŋ ŋa a fo, m be n na ŋayiboolu laa kaŋ banta doroŋ kuu te bo la jee. Mustapha K. Darboe, m be diyaamu kaŋ wo le ye, miŋ ye a loŋ ko investigative journalist le mu, miŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, jiibeeroo ke tubaabu keebaa doo la kuwo la, meŋ siyoo be sanji 75, i ka a ko Manni Roy la. Tumoo meŋ na i ka wo dindiŋolu, a ka wolu le maaɲaa, jawuyaa tili wolu le ka maaɲaalu ke i la miŋ ye a loŋ ko noo maaɲaa le mu, ka a tiliŋ dindiŋolu la meŋ siyoo maŋ hani sanji 18, aniŋ wo ɲaama faŋ doolu bi jee i ka wolu la musuyaa, a ye wo le tiɲaa, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Quite a very touching story there. Yeah, kamunto, niŋ a tara moolu be bo la naŋ banta la bankoo kaŋ, ka naa ka sii jaŋ ka n na dindiŋolu tiɲaa, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta firm action taa la, ɲanta loodulaa bambandiŋo taa la wo to le. Hani i ɲaa le maata faŋ, hani i ka doloo le miŋ, tubaabu duu, i ka jenke juvenile le walla dindiŋolu le meŋ ye a loŋ ko i be under age. Because i maŋ caahaŋ i la kuwo la. Kuu kundiŋ niŋ a tara meŋ be dendiŋ wolu la, niŋ i ye i muta a la a ka serious baake le. Because wolu le mu sooma alifaalu ti. Niŋ wolu taata fo wolu ye lanjuuroo soto, wolu la hadamayaa tiɲaata, wolu la musuyaa tiɲaata, walla i la keeyaa tiɲaata, sooma siniŋ a ka munta bankoo be tara la jumaa le bulu. Wo le ye a tinna any serious government, i buka caahaŋ dindiŋolu la kuwo la. bankoo kaŋ. Ka munta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke a finta kibaari kayitoo bala daameŋ ye a loŋ ko i ko Principal Magistrate Omar Jabang, a ye dandarilaaloo ke bankoo la moolu la, ka a fo i ye ko de, n na kiitii buŋo maŋ ke kiitii sawundiŋ dulaa ti, yanaa bii n ko n be kiitiyo ke la, ali ye a fo ali ye a baayi le, saama ali bi naa, a ye dandarilaa de, a be dendiŋ kiitiyo meŋ na, wo le ko moo fula be jee miŋ ye a loŋ i ye i tuumi ko i ye moo kenseŋo, i ye wo le fayi jamaa labaŋ bundaa to, anduŋ wo ɲaama faŋ i ye i tuumi wo le la, i ye i fintindi kiitii buŋo ɲaatiliŋo la. Bari i ko tumoo meŋ na i ye kiitiyo ɲiŋ daamuta, meŋ mu bankoo la moo ti kiitii buŋo to, i ko a ye a fo le ko seedoo fele kiitii buŋo to, ɲaato domandiŋ a ko kiititeelaa ye kuu le naata, ŋa ɲiŋ loo sawundi fo ɲiŋ waatiŋ kono. Tumoo meŋ na a ye wo fo ko kiititeelaa naata dandarilaa de, a ko a ye ko de n na kiitii buŋo, a maŋ ke kiitii buŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka a sawundiŋ ne, ka naa naŋ jaŋ doroŋ ka a fo i be a faliŋ faliŋ na. A ko a ye ko hani de, wo buka ke jaŋ. A ko buka ke jaŋ. Janniŋ wo teema ntelu si n na kankulaarolu dundi, ŋa finti studio kono, ɲiŋ kankulaari foloo bota karambuŋo le bulu miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ko i ye taaroo daamuta le saayiŋ teŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka taa jee karamutoo taalibe kutoolu. Karambuŋo ɲiŋ i ka a fo a ye ko Ukbatu bin Nafi. Karambuŋo miŋ ye a loŋ ko a be Serekunda Santaya la. I be jamaa bee karamutandi la i la ɲaatonkaa koto, président meŋ be school committee, Ousmane Konaté, a la vice président meŋ mu Ibrahima Fati ti, a la auditor meŋ mu Mustapha Fofana, advisor Sekou Jawara. Président meŋ ye a loŋ ko ate be Mothers Club, Manta Cissé, aniŋ a la advisor meŋ mu Abdoulaye Siti, advisor Fatou Kamaso, aniŋ founder faŋo meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo taa mu karambuŋo ti, Basiru Konaté. I ko i be jamaalu bee karamutandi la, sako principalolu mennu be karambuŋ toolu to, aniŋ Sheikh Abubakar Tamba, aniŋ the entire administration, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Ukbatu bin Nafi Islamic Institute, meŋ be Serekunda Santaya la. I ko i ye taaroo daamuta le, saayiŋ teŋ de, alifaalu aniŋ karamutoo principalolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be lafiriŋ puru i la karamutoo dindiŋolu ye saŋ ka taa karambuŋ doolu to. Saayiŋ teŋ ɲiŋ karambuŋo wo le registrationo daamuta le, meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka taa jee. Ka a yitandi ko registrationo a be keriŋ karambuŋo ɲiŋ to le luŋolu bee, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu karambuŋ luŋolu ti, ka bo sibiti luŋ ka taa fo araba luŋ, ka bo talaŋ 9 niŋ a tambita miniti 30, ka taa fo talaŋ 2, moolu be tara la jee meŋ ye a loŋ ko i be ali register la. Karambuŋ walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka taa register ɲiŋ karambuŋo to, i be ɲiŋ kayitoolu le kaniŋ kaŋ, niŋ i bi taa i niŋ ɲinnu si taa. Passport size fula, meŋ ye a loŋ ko a nataalindiŋ fula ti, i niŋ a ɲanta taa la le. I la birth certificate meŋ mu i la wuluu kayitoo ti, i ye a photocopy, i niŋ a ye taa. Registration fee meŋ ye a loŋ ko i be register la meŋ na, wo mu dalasi 500 le ti, aniŋ school badge fula, i be wo fanaŋ dii la i la. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi ɲiŋ nomba la 994 9507, 756 0937, walla 386 1533, walla hani saayiŋ 245 2231. Meŋ ye kankulaaroo naa fee jaŋ wo le mu Abubakar Kamara, ka a yitandi kaŋ, Ukbatu bin Nafi ye karambuŋ, karambuŋo meŋ ye a loŋ ko a be Serekunda Santaya la, i ye taaroo daamuta le meŋ ye a loŋ ko wo le mu new intake, mennu lafita ka taa karambuŋo ɲiŋ to, i si taa i ye registrationo daamuta le. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to doroŋ. Foyete Maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i la kodoo le ka i dasa weekendo kono walantuma niŋ public holiday be keriŋ anduŋ koditaa dinkiraalu ka tara sorondi. Walla i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ɲontayaa la, daameŋ ye a loŋ ko faŋ a tilinta, a siloo fanaŋ sooneyaata puru ka i la kodoo mara. Yuna Wallet ye ali dahandi la silaŋ. Yuna Wallet wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, a tariyaata, lannoo fanaŋ be a la kuwo to baake, anduŋ fanaŋ ye a samba jamaanu labaŋ bundaa la meŋ mu App Store ti aniŋ Play Store, i be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to puru ka kuwo sooneyandi i bulu. I be a je la kodoo si tara i bulu waatoo bee la, anduŋ i si a ke noo haajoo haaji ti, a ye a tara nuŋ ko i maŋ bataa. Yuna Wallet saayiŋ teŋ i be falindiroo ke kaŋ, a ka munta banking faŋo ka ke ɲaameŋ saayiŋ teŋ ti. I maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i la depensoo le be i bulu, i be lafiriŋ ka feŋ ne samba. Yuna Wallet ye wo bee sooneyandi i ye le, i be a maakoyi la i ye a ke, i be i la suwo kono, a ye a tara dookuu dulaa le. Daa wo daa bankoo kaŋ, i si a ke noo le, a ye a tara i maŋ bataa kuu wo bataa kuu soto. Niŋ Yuna Wallet be i bulu, i maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i si kodoo kii noo i ye a soto a tariyaata ɲaameŋ. I si kodoo bondi noo i la kontoo to, anduŋ fanaŋ i ye a ke i la haajoolu ti. I si biloo joo noo jee le, i ye deposit ke noo bank ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ kuu koteŋ jamaalu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i si a ke noo niŋ i la Yuna Wallet la. I be Yuna Wallet, puru ka a tarandi doroŋ i be meŋ ke la. Kali kodoo lafaa, a ka munta i la Yuna Wallet kono, a ka tambi niŋ Yuna Forex Bureau la, i la bureau 130 bankoo dinkiraalu bee to i si ɲiŋ ke noo jee le. Anduŋ wo ɲaama niŋ a tara nuŋ ko ite maarii, kontoo le be i bulu Yuna Islamic Microfinance bulu. I be meŋ ke la doroŋ wo le mu kali kodoo lafaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i la walletoo ɲiŋ kono, anduŋ faŋ a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i maakoyi, a ye i la kuwolu bee to miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke la, i be siiriŋ i la suwo kono, i la haajoo si jaara. A ye a tara nuŋ ko fo i maŋ finti faŋ. Yuna Wallet, ɲiŋ ne mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, a dahaa warata, a tariyaata baake, moo si jiki a la, anduŋ a si hakkili tenkuŋo fanaŋ samba naŋ. Yuna Forex Bureau, a ka maŋ dammaa kodoo la de, ka kodoo futandi moolu ma, bari ka i la baluwo faŋo ka a sooneyandi i ma. Yuna Wallet, puru ka i munafaŋ a la, dukare ɲiŋ nombal kumandiŋ ka naa meŋ fo ali ye, 9832151, 9832151, 3463 874, 919 7733, 7538 899, 7538 899. Wo nomba kumandi, Yuna Wallet, i ye muna faŋ i la ɲiŋ siŋfaaɲaa kutoo la, miŋ ye a loŋ ko yaata, a sooneeyaata, a tariyaata, a tilinta fanaŋ baake. A tilinta anduŋ a sooneeyaata. Biriŋ n bota wo to, ŋa ɲiŋ juubee, n fanaŋ mu karambuŋo ti, i ka a fo a ye SS Institute of Creative Design, mais ci karambuŋo le miŋ ye a loŋ ko a fele Tallinding jaŋ, hani saayiŋ i be taaroo ke kaŋ ne, moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka naa ka mecoo karaŋ, meŋ mu tailoring and fashion design, kararoo aniŋ ɲiŋ jamaa labaŋ ɲarandiri kuwolu, i ka mennu karaŋ salonoolu to, salon dookuwolu loŋ, deberoolu loŋ baŋ, walla make-up, miŋ mu musoolu la ɲiŋ ɲaadaa dadaalu ti, i ka a bee karandi ɲiŋ karambuŋo to le miŋ ye a loŋ ko a fele Tallinding. Niŋ i be grade 9, grade 12, walla fo i nene maŋ taa karambuŋo to baŋ, walla i ye Arabic le karaŋ, i si naa noo ɲiŋ karambuŋo to, i ye mecoo karaŋ. Karambuŋo fele le 122 Kombo Sillah Drive, Tallinding, Brikama silabaa faŋo kaŋ jaŋ. I kumandi ɲiŋ nomba la, niŋ i lafita kumakoo soto la i la dookuwo to. 279 6048, walla 299 1676, 299 1676. SS Institute of Creative Design. I ka moolu karandi mecoo la, niŋ i pareeta i ye certificate o dii i la. Hani bii kankulaarolu to, best quality product, ɲiŋ ne feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le naata ka ali tahandi, mennu be dendiŋ kaŋ.